La honte. Plus d'un que la honte poursuit, frissonne en songer toute la nuit. Surtout, certains soirs de décembre, quand le vent bat l'obscurité, il sent mieux l'insécurité qui se mitonne dans sa chambre. Brusque, il prend un livre au hasard, qu'il jette en devenant blafard. Avec des souffles de fournaise, des haleines de caveau, il sent monter à son cerveau une angoisse que rien n'apaise. Porte, châssis, rideaux, plafond, ont un calme qui le confond. Sa conscience qui lui pèse s'embarrasse dans la frayeur, comme le pied d'un fossoyeur dans un marécage de glaise. Oh, le face-à-face avec soi, quand on tremble et qu'on sait pourquoi. Il admettrait donc l'hypothèse où ces vieux meubles renfrognés seraient des spectres indignés qui jouiraient de son malaise. À ce moment, il suinte, il sourd, de partout comme un blâme sourd. Évitant l'armoire ou la chaise qui lui parlerait d'autrefois, il gesticule ses effrois dans un va-et-vient qui biaise. Le craquettement du parquet tient du soupir et du hoquet. Mais cette nuit devient si mauvaise qu'il retourne contre le mur, le portrait vénérable et dur dont il redoute l'œil de braise. Mais d'où vient qu'il rampe à genoux, avec la mimique des fous? C'est qu'en s'approchant tout à l'heure, il a vu, sur son panneau froid, juste au point, remise à l'endroit, la figure peinte qui pleure. Plus d'un que la honte poursuit, frissonne en songer toute la nuit.